De bien quand ça a été un gros portail. Ça ne fait pas bon ménage avec l'installation ni avec la politique. Et on se verra après. Vous voyez, on vous avait promis que la salle serait chauffée, je crois que vous n'avez pas fait. Eh bien, c'est la fin de l'année, effectivement, puisque c'était terminé le 14 octobre. On a déplacé ce spectacle justement pour pouvoir le faire avec toute l'énergie, tout le cœur et tout le temps nécessaire pour rendre hommage à ces deux grands poètes. Et voilà, je vous souhaite un bon voyage en pays de poésie et à tout à l'heure, bien sûr, comme toujours, on se retrouvera à la petite fille. Il fera moins chaud qu'ici, mais on sera tellement réchauffé par la beauté des textes et de tout ça. Voilà. Eh bien, bon spectacle. Au XXe siècle, il y aura une nation extraordinaire. Cette nation sera grande, ce qui ne l'empêchera pas d'être libre. Elle sera illustre, riche, pensante, pacifique, cordiale au reste de l'humanité. Elle aura la gravité douce d'une aînée. Elle s'étonnera de la gloire des projectiles comiques et elle aura quelque peine à faire la différence entre un général d'armée et un boucher. Le pourpre de l'un ne lui semblera pas très distinct du rouge de l'autre. Une bataille entre Italiens et Allemands, entre Anglais et Russes, entre Prussiens et Français, lui apparaîtra comme une bataille entre Picards et Bourguignons. Elle considérera le gaspillage du sang humain comme inutile. Elle n'éprouvera que médiocrement l'admiration d'un gros chiffre d'hommes tués. Le haussement d'épaule que nous avons devant l'Inquisition, elle l'aura devant la guerre. Je suis assis au bord des sables, chantant la mort et les baisers, à l'heure où le ciel embrasé m'offre portrait reconnaissable de l'avenir couleur de femme. Je suis assis au bord des vents, où ne s'entendent que bruit d'air, ne se meurt clameur que d'elle, orage dérivant, nuage d'après ou d'avant. Je suis assis au bord des mers, dont les murmures naufragés parlent de pays étrangers, où comme ici, vivre est amer, mais d'autres comme nous s'aimer. Je suis assis au bord du temps, qui bat, vite, plus vite. Veut-il vraiment que tu me quittes? Ce cœur fou qui va limitant, je ne puis l'arrêter pourtant. Je suis assis au bord des rêves qui sont uniquement de toi. De toi l'étoile sur le toit, de toi la douleur qui fait trêve, de toi l'aube enfin qui se lève. Je suis assis au bord des cris, au bord des guerres et des draps. J'ai joué, j'ai perdu mon âme. J'ai maintenant des cheveux gris. Ce que j'aimais
on me l'a pris. Je me tiens sur le seuil de la vie et de la mort, les yeux baissés, les mains vides. Et la mer dont j'entends le bruit est une mer qui ne rend jamais ses noyés. Et l'on va disperser mon âme, après moi vendre à l'encan mes rêves broyés. Voilà déjà que mes paroles sèchent comme une feuille à ma lèvre humide. J'écrirai ces vers à bras grands ouverts, qu'on sente mon cœur 4 fois y battre. Quitte à en mourir, je dépasserai ma gorge et ma voix, mon souffle et mon chant. Je suis le faucheur, ivre de faucher, qu'on voit dévaster sa vie et son champ, et tout a le temps du temps qu'il y perd, qui bat et rebat, ça faux comme un plâtre. J'ai choisi de donner à mes vers tous cette envergure de crucifixion. Et quand on au hasard la chance, n'importe où sur moi le couteau des césures, il me faut bien à la fin des fins atteindre une mesure à ma démesure pour à la taille de la réalité faire un manteau de mes fictions. Cette vie aura passé comme un grand château triste que tous les vents traversent, les courants d'air claquent les portes, et pourtant aucune chambre n'est fermée. Il s'y assied des inconnus pauvres et là, qui sait pourquoi certains armés. Les herbes ont poussé dans les fossés, si bien qu'on n'en peut plus baisser la herse. Dans cette demeure, en tout cas, ancien ou nouveau, nous ne sommes pas chez nous. Personne à coup sûr ne sait ce qui le mène ici. Tout peut-être n'est qu'un songe. Certains ont froid, d'autres ont faim. La plupart des gens ont un secret qui les ronge. De temps en temps, passent des rois sans visage. On se met devant eux à genoux. Quand j'étais jeune, on me racontait que bientôt viendrait la victoire des anges. Comme j'y ai cru, comme j'y ai cru. Puis voilà que je suis devenu vieux. Le temps des jeunes gens leur est une mèche toujours retombant dans les yeux. Et ce qu'il en reste aux vieillards est trop lourd et trop court, que pour eux le vent change. Ils s'interrogent sur l'essentiel, sur ce qui vaut encore aussi vous. Ils voient le peu qu'ils ont fait parcourant ce chantier monstrueux qu'ils abandonnent. L'ombre préférée à la proie, aux pauvres gens. L'avenir qui n'est à personne. Petit, qui jouait dans la rue, enfant, quelle pitié sans borne j'ai de vous. Je vois tout ce que vous avez devant vous de malheur, de sang, de lassitude. Vous n'aurez rien appris de nos illusions, rien de nos faux pas compris. Vous devrez à votre tour payer le prix. Nous ne vous aurons à rien servi. À votre front, je vois le pli des habitudes, bien sûr. Bien sûr. Vous me direz que c'est toujours comme cela. Mais justement, songez à tous ceux qui mirent leurs doigts vivants, leurs mains de chair dans l'engrenage pour que cela change. Et songez à ceux qui ne discutaient même pas leur cage. Est-ce qu'on peut avoir le droit au désespoir? Le droit de s'arrêter un moment. Je ne songeais pas à Rose, Rose au bois, vint avec moi. Nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. J'étais froid comme les marbres, je marchais à pas distraits, je parlais des fleurs, des arbres, son œil semblait lire. Après,
La rosée offrait ses perles, le taillis ses parasols. J'allais, j'écoutais les merles, et roses les rossignols. Je ne songeais pas à Rose. Rose au bois vint avec moi, nous parlions de quelque chose, et je ne sais plus de quoi. Moi 16 ans, et l'air morose, elle vint, ses yeux brillaient, les rossignols chantaient rose, et les merles me sifflaient. Rose droite sur ses hanches, leva son beau bras bandant, pour prendre une mûre aux branches, je ne vis pas son bras bandant. Je ne songeais pas à Rose, Rose, moi, vint avec moi, nous parlions de quelque chose, et je ne sais plus de quoi. Une eau court et fraîche et creuse sur les mousses de velours, et la nature amoureuse dormait dans les grands boissons. Rose défit sa chaussure et y donnait nager du joli petit pied dans l'eau pure, je ne vis pas son pied nu. Je ne songeais pas à Rose, Rose au bois vint avec moi, nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. Je ne savais que lui dire, je la suivais dans le bois, la voyant parfois sourire et soupirer. Quelquefois, je le vis qu'elle était belle qu'en sortant des grands bois sous soit, n'y pensons plus, dit-elle, depuis j'y pense toujours. Je ne songeais pas à Rose, Rose au bois vint avec moi, nous parlions de quelque chose, et je ne sais plus de quoi. La rosée offrait ses perles, le taillis, ses parasols. J'allais, j'écoutais les merles et les rossignols. Je ne vis qu'elle était belle qu'en sortant des grands bois sourds. Soit, n'y pensons plus, dit-elle, depuis j'y pense toujours. Je ne songeais pas à Rose, Rose au bois vint avec moi, nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. Je ne songeais pas à Rose, Rose au bois vint avec moi, nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus. Nous venons d'entendre Victor Hugo, adolescent un peu pâteau, se morfondre dans ses regrets d'avoir été aussi stupide avec la délicieuse Rose dans ces grands bois sourds. Et maintenant, écoutons Louis Aragon, qui semble tomber sous le charme de 3 ravissantes jeunes filles, voguant dans une barque qui s'en va sur l'eau. S'en va sur l'eau, comme fait la feuille du saule, comme ta joue à mon épaule, comme la paupière à l'œil clos. Une barque s'en va sur l'eau, comme fait la feuille du saule. Elle fend sans heurts et sans bruit, la rivière profonde et noire, qui t'en ressemble la mémoire, mais comme la mémoire fuit, elle fond sans heurts et sans bruit, la rivière profonde et noire. Un rire léger qui s'éteint, une chanson des robes claires. Ce n'est pas pour chercher à plaire. Est-ce le soir ou le matin? Un rire léger qui s'éteint, une chanson des robes claires. La barque vive tourne et vient, innocemment vers le rivage.
cherche et caresse du feuillage, où le cœur battant, je me tiens. La barque vire tourne et vient, innocemment vers le village. Par-dessus bord, il pend un bras, lisse et dorée de jeune fille. La barque oscille sur sa quille, comme d'un lit sortant des draps. Par-dessus bord, il pend un bras, lisse et doré de jeune fille. Les cheveux de l'autre, debout, en approchant, touche les branches. Elle y accroche sa main blanche. La première se penche au bout. Les cheveux de l'autre, debout, en approchant, touche les branches. Et la troisième qui me voit. Que dirais-je de la troisième, sinon que c'est elle que j'aime. Elle chante et j'entends sa voix. C'est la troisième qui me voit et voit ce que je dis de la troisième. Une barque s'en bat sur l'eau, comme fait la feuille du saule, comme ta joue à mon épaule, comme la paupière à l'œil clos. Une barque s'en va sur l'eau, comme fait la feuille du saule.